buko ebyo bikomenya segeka ase chinsamo cha living room mbabwate chithrow pillows echujire chichingenjo au nabwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echura onchura nebuno okoganya kwawo kole nkone bali fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabwego ne chechi 6 seater echujire chichirangi nechi design au nkone bali marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke aso kubeke TV ya obuya ase chinsamo cha coffee tables nkone bali wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bali marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole pole asuwanchiru wakanira ebintu biga ngorangora wika wakolire tonyole imeyo mucyo songo asebara yasunika migori otaraikasenya gitaye ya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enoti sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enoti sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Potuko buyago somorogo bomi omwanchi omurigerere ogetembe TV ritukore maria meronga ebere ritukore Jumatatu mutinyi mutangani omwaka gwechiri bubere meronga ebere ne 5 omwanchi omurigere na mange aene kiwiri koruri tukore agachagete wekera bonega abosa bali kibaito amangana babeka chikambi cyabo chinsemo imena isiko yagusi gose rogongora gusi na boego isiko yagusi kyonga chinsaibe asenchira yo wekirano inchenga tren nyaboga Nago kwandre na incho mwanchomo rigereria koro kwa Clinton Ondigi, Lucas Mogaka na erore maiga ye kamera kwaneke chibi chango cha chira senchirengia Wilson Makori koro asensemo yomo boy manyero na boigo director DJ Atsan koro ase studio akabero kwaneke amero vingo chara senchirengia karansoike obena intui komodi Omobunge West Mugirango omoske Steven Mugaka ni gori emambia yeritukore arero arusia ekegambero arusia kina ase ekegambero kya Nyamira ekikyarigete goche kwamereria okwagacha kwa University ya Nyamira asensemo ya Kyabonyoru ekinekyo nigo kyabegetwe omwaka oyeta chitarike 20 cy'omutinyi onane Ukwana nabarikia mangana hisko ya magacho yekegambere kya se county ya Nyamira Mheshimiwa Steve Mugaka ni garuro kubolia ochiase obotendwe University ya Kisii koine kyabunanko igorere orosagia ro University yende ase etown yomoche Onyamira boigo muske Mugaka ni ganyara kobakago kwandra engene yegandrate koine kiwa asorgongorega maiga yomo usomoga chomo nebwe kyamakeri kya odiamo Mheshimiwa Timothy Bosire otuguterare ribaga yega sikuru ase serikali anerianya tikobari kobwato kwa amo no muraibu ense asebona atebire ne chingaki orgongorega rwagusi hanemone county ya Nyamira hinyara kobage kobwato kerwari baga ase serikali elio rire ya maskani hanemona sa kwandra ikirgo kyobo CS na bego keri kyobo PS asa atebire orgongorega na rondogane kyekwe maskani bunagotumanya murikito Fatgad Kisemba Omobunge o West Mugirango muske Steven Mugaka ni gobono arusirie ekina ekyo kyarigetie kwamereria okwagachwa kwa University ya Nyamira Kyabonyoru egotoka ebunge ya North Mugirango masakara na araya akirwo mu koti twarusirie ekina kiribako na gototebinga na kigetangite university so mambia chumaine so amugundo bono akege kamago beka matobori mwanze kwagache university mukona kungaina abantu ngaitwe tutangete lakini momanye
kinakaro kitwarusi gukwana imambya ya rero kurwase amagacha manene y'ekigambiro kya Nyamira nigo umubunge oyo atebire igitambukiro ekyo airire yokorusya ekina ekyo ngwetera omo West Mugirango oyo baboria umubunge oyo korusya ekina ekyo ntoba West Mugirango na ubandigite na ubanchicherete bakantebinga ekine ketwaigure gekona kotebunga na kitangite university bakantebire engere lyokerusyo bono nabwa matachiri ane nabunko igwera nande no baruchega tali numwantebe tika batabu nabwabo njeri mbwate employers bane nabunko tegerera niko naende nabo twachamo kotebanga onye ni ntumo goteba tutangite university twarusirio Kukwana ekero ekyo nigo umubunge Stephen Mogaka aburirie University ya Kisii kuirania urusagia rwe University eyo ya Kisii eyo yakabeire aroro ase omuchie omonene Nyamira ntia ontagete koinyoria abagusiba mintu twanchane University ngoko ya Kisii ngokora ya renge ogosomi kwa bana igai town ya Nyamira igasie kwa asobo unereria nero nkona kureranga bami aye town ya university ya renge inkimuta akoyira niryo kimoko na kwagache chicheino intwe ya rengo eirane yanse gokoregasi abana barangeri basomera bagenda nka bagende sukuru bagenda nka usentoke ikibese chitakeira se sukuru Ense moyende nigo akwanira umunyamira asoko genderera utigwa iziko asa mabaga amanene asa serikali ya Kenya Kwanza. Na mimi nataka kuambia rais wa nchi, nimemwambia mara si moja, aliyekuwa naibu wa gavana wake wa Nyamira County ni Dr. Ereneo Nyakiba. Amekuwa shortlisted kuwa permanent principal secretary last time. Siasa mbovu ikapiwa, hakupewa mamlaka. Amekuwa shortlisted tena akuwe principal secretary. Ile appointment watu wa Nyamira wanataka ni appointment ya CS, appointment ya waziri na appointment ya principal secretary. Maega yokurusi wa wikina ekyo kurwase ikigambiro kya Nyamira nigo umunyamira agendrete kuganyirira ubuchakiwa ubwagachi bwe University ya Nyamira ase chinsemo kya Bonyoru. Hingo ripoti ya Getembe kurwase amagacho yekigambiro ekeiga kya Nyamira inje Fatigad Gisemba Biamono murigito Fatgad Gisemba no roboti rasenchira yoboy keron tudigarta se county ya Nyamira mwanchu murigare nigo bono egatia bamenyi kurwa se bunge ya Kitutu Masaba eyo toka se county yo ya Nyamira banyarako babago esokya na korokya oko kwabo kubwatkane getambo kero kyomo jumba mukoro bw'ichinseme cyumo shimwa Timothy Bosire oyobo igoro mugachi we kyama kya ODM wenyatuko bakago tuguterare ribaga ryo gochikoba umunyakirogo bwe kyombekeri getendere tobo sombi ase chipara NTSA asebono batebre ne chingaki orogongoriga ronyarako baro kwegwa amaskani bakwana nigitasini ekega niga bamenyi abo babolire mugusi omugima gochamo asibona babolire barayibonse kuragusi okorera omugusi bwense mbere mona kwanike orogongoro agusi ngosikarure mosposio nabo igase basabira barayi kuragusi bachamo edo bayibange bose bobochori bo mwaka 2027 bagokwana munigitasini kya Getembe amenya abayiga kurwase ebunge yiga yabugitutu wa Masaba nigo bamutogire umujumbe umukuru w'ebunge yiga Musike Timothy Bosire ase okwanga koirari bageria nyarako bagagotwekwa amonumurayo munene bwense koba umunyakirogo w'ekyombekeri kya NTSA tangani to kumwakira ngambi yamano asogo gwekana ekinguru cy'igoro sengenjegero bekinege ke asare egeko beraguca kumwe kwegwe egento giteyo ribaga aringu umuntu munene utrinete ekiruga finance assistant saria ODM wamaye guca kumwe na riwe wareko minister ne yarolekane bunu umuntu munene urengase echama ya ODM wabeirwa asimye kemenge igonkumure ningambi yamono ande mbiyamono nande tigatwara umusimo moyo banya abayiga bego niko bagendere ko bakomochia abarayikuru se county ya Nyamira asibabaganire kubwatarana bunenchire ya moyo kubanekeria amagendero anene obusera bw'ekibara para jeito
chiria abwenete korosia nchiri goeteka ngabone pare kona nyaikuro tori goeta pare kona miri tori goeta manga nyake chenjo tori goeta chipara cheito koruye county ya Nyamira aba musire barororo chipara nturo chigasi bagokora onya banyore Nyamira egasiroro no kurwana mbagwati nguru tigaba onye timbate bera mangana impeachment yo kabaje isuko gaiga batembari nguru tochore abarai bagochigotokore pese gasi ya Nyamira nyina boy gati abo nigo besotri na kogendera komo cha chinkwana mujumbe we bunge lya ya South Mugrango Muske Silvana Sosoro ntubamuganire kulita chinkwana chae abagusi twabere tokobagakana mono ese nyenju tutabwati obomo mwiguno sora gotabanana ingana ayunto kogani omugusi no muntu bwato musimamo oyomo soro nakwane gento kiange chialitanga ni pige korokwanga omugusi taisaini okobe president egente kinabo kiaba kegotogechi mono lakini nari gukubori osoro iga matiangi tari musaja usaye nkabira kiole tori mugusi ngate omugusi igo bwenete gosira omugusi omino omosire kabisa erinde na intutobege ntekemo ande kwamanya korwa gwakana nga mugusi taiyo orabe president igo ngamba ali barabu bako bachi president nga kibakororekana togoteteirende na intutwamanya onyae tori mugusi omweli oye nigo basabiro bo makweniki kweme yorogongo rwa gusi nenchire ye moyo korwa egyokererera abagusi kwenyorera egetali ase serikali abagusi ne intuteto chamo torekane tomoino ntunga ngakitora nore getali gitu kiratokonye ege kugarantu abantu bakoba asebiro bana nebiro binene torosie saiga yaito asebe tutapwatie saiga nakitoko na gochongerwa kuripoteri getasini kya uwanjete kya Gatembe kuiga imeye county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara muri keito Polycarp okara mbia mono asogoto ariganiria oroboto rasenchira yowe kana kono no mwancho muri geriria totegarete ase insemeyo ye county ya Nyamira tuske bosionigo osekera ama onchoreria agenderere konekiwa ase serikali ya Kenya Kwanza nigo bono yo kabeire omubunge gosomo bunge omokoro we constituency ya Borabo Ben Momanyi esokire na kobore abagusigo chaamo bosio wobo chorio bonene bo mwaka 2027 asbono aborire abagusi anene mona baraikoro abagusi koba amo buno mugusi okwana ase chia bisi chiae Mheshimiwa Momanyi nigo bona tebire andake gento kirache kwene kyo gwikiranigo kwa magendro ande mona se county yo ya Nyamira nugo chamo no kuigwana kwa baraikoro ase chinseme cyo kwene kya igatia magendro aliate neine ande mono kwa wachukua university ase chinseme cyo ngwikiranare ase nchiriringia bantu bamindu bagusi ando siasa bare Kenya kwa jumla. Muna kwa Kakomboria na maene siasa tuwali kitembele chigo enegoro sana munogusi abateba kuna ramuso ndese kuna kwa lakini gusindo bwate mechandere menge kurukale mwarabu na wana mwenyeneze akogenda usi korali tukerimo ruo mambia ngantu ogenda ocha ko tambo to abantu bechere butuko ruo mambia ogenda mapei ogenda siaya oruchi billion chabantu billion kitanga billion usi na Nyamira omanya gotiga kerebosa twaro mugaba no mugimo eguri bagakwana state lodge igenda koboria ngajote byo musiko no mumurona bamanyane ekiyoka na kiago kwana ase president yere dibaga agusaba magendero ye bikenite yakusi igorende mune community na mane ntwate mechando emechande yarabero igombuya toikaranse n'abantu bali guba ikaranse bali barobisi bali bakabero obisi n'abaseme mbali narolire abantu bakomyoka nganyarebe ngoli yaro president kurusi otali koli lazima abantu baikaranse no ninje president inkoba ngota we president uzino nje ankoba igaba sacha bari gusi n'abasubati abange n'abandi mbara abange baje gotekere president na to kwana nimanye to mushimu amati anyo tebire tarate sababura nandi nimanye no mogaka maraga nere na gote nene ate nere asikirugi igo paka to karanse twins
Mwanchumo rigaria togoska bosio kurende totigarta sengane yo koenekia obomo gusia segatia baribaganda tagwe sokya na koenekia buna ikasakwekiga na kero kyonge chikonyora amaskani hane mono ase oburai bore bosio ase chikura chine na chumaka bwe chirubere merongevere na isano na ibere ni gobono omoseneta ebwe county ya Kisii nera bero murayo bwango igagwe sokya na gokwandra obomo gusi ase bona tebire kubwatakana na monchira yo agenda takoenekiwa ase serikali ya Kenya Kwanza ni gobona nyarko kagoteba nerebuya umugusi neranyara ko bakago chamo na kwebeka mabune nchiremo yogo chiakonekia bachi konyara ko baba konyora amagendro kurwa ase serikali enene korengana na nyonga nigo umuske Timothy aimugeti egetambukero ekia kokana egasi eyo ewa no murai wensi ya Kenya umuske Daktari William Ruto asibona amotogire Timothy koba umurayo muya oene kirenga ose orokane kabwate ogotenenera kegima kugenda ni chinkwana chae umuseneta niko umuseneta nyonka niko bona tebire mirobiro negendrete kubekwa yogo chiakonekia kero orgongoriga rogana busensi ya Kenya gendrete era chego chaka kuyariga nego chego kirane chikura cyumwaka bwe chiri bubere mirongo ebere na isano na ibere kurwa sorgongoriga mbare tayari konekia bunanko mwabare okoboko omuwaziri omukoro omwishimwa Fred Matiang'i asibona tebire asama tukari bosio mbachiko nyarkoba bakobwatoka emirobiro era chikonekiwa kuchibosio hasaburia baraibonsi kurwa sorongorega bache amo na konekia ngotwara bare ekyamo kyage siasa ekirache ko bakonya barabokonya robokoryo buya kurwa serikali Mwanchumo rigaria to koska bosio nigo bono abamenyi be wodi ariana yogotoka se ebunge ya Bonchari nigo bono bago kire getambo kirugie serikali ya county ya Kisii kubaigorera echiro ya bogita yogotoka sensemo ya Nyamatutu bune njire mo yogo chiko bakonya barabukwe genderia asemirobiri yabo yobonchiro ya kirarituko bakwana nabarika mangana anene mono kurase gitasine kiagito kyagetembe niga abamenyi abo baira neribuye serikali ya county ya Kisii ekorawa no moske Paul Simbarati asibona bateire kini getambo kirekia na gusikia na koena kiamna obonjire ose sector yobonjire ase county ya Kisii ngoskere bosio ambulance and the humility to declare Nyamatutu open air market officially open. Nigo bomogoko munene asaba menyi be wodi aliana yotokemeye bunge ya Bonchari ase okwigorerwe chiro ya bogita Nyamatutu omurobirio oragwa nabarayikurwa serikali ya county ya Kisii chingaki bachora amatukabere yegokora obonchirire bwabo Echirega yaba declared ko matukabere ye say week that is Monday na Thursday comparate ya sama ngano bwani bwa chingenje bukindo cyonsi amone chiombe echirego igoraiga nabera abo bokonyo bari nago cyase kenyoro esengenjo yo kotoka nanga no ankende kelia banya kenyoro batagetega iga na wanyora asengenjo yange mono kobwa gotoka nanga koenda bale ikasana gukidara cyambiri koenda kie mile chintambe asogokina anena sogusangereria ebango nigo bono kurachikoreta amagenderera mange chinsemechio benene mono na nekine ekiaro nini no kwegena ngabantu baitu babonchari mono mono abantu baitu bagaiga babobaliba na riana na abandi bararusiko angega iga kurwo mabena migori na abandi on source revenue irachi kogenda iguru mono na into tutwara amagenderera manene mono Chinga kia bamenyi bensemeywe barwekirero kiabo giokonyora chitaya amachen na baigo bibanda byo gokorero bonchororia omwe musie oriana ni gari ira yo guchukubwaterana no omwe musie obomariba libenyare guikirania amagenderero guje 7 ngo saba ni chire muna yigurire roiga ekonya abantu baitu ekiagere biashara mbi kwa kibesa onde utaracha ki biashara nene na bagwe karakari elinda chake biashara koko ni gento korosule faida faida kwa rosi na bakanya kugurire karamu cia kugurire gitabu umwana wasomere nche amuno mweshimwa Teresa ntobeke metuamo torenga kitora nyare kororanga usentora osi budget elinde binte abantu abana nje barutebiri usembichi cheka igese kirete Nyamatutu elinde biashara byako chinga chintambe ika monge nako linga misigo ya saa 1 na bakoni mpaka saa 3 komenta na yweni ngobana bamenyi bensemeywe baba bakogokera okobange gwechire ywe ilio kunyare kubaroroberia obonchoreria bwabo asiri tukoria rero abe no mogoko monene mona asenjo
Chiro tu kanyata sama tu kamange wa fishery confirmed by the county government ya rero declared officially na inchabu na chairman internal sama tu kaya make na mo ward admin ona na araiga amangana aliaga ne iriko chakwa sebono mapema iga asenge tutora banta bakya torne chinguru na baga birangara rebia tubugatra na bwangu asenge chowe tangana biribi ibintu bya mapema gomna ya igoiru egera banta abange bache barikonyora bakogenda busongo bono babe bagurirange abakogenda gochimato mupaka mate baichaiga batoretere ebintu ebinge korumate bache twachenjania nonye nabo ebikoro byobusalia nabo igo botumekiwe binyigwa bono nigo birachigokea ekekera konyo nyone ori omenyete changaime atabuke sibi nera chichechira kori biashara na maruake mtumna abarimu togo engineer mangana ya masomo ekere chire gochigocha gasinchi yo Kenya abana baitu abamura ba minto ngochikonyara bari chinga kichingiya chukwelika elinde banyare go come up with self employment ginko ripoteria egetaseni kia ukia getembe kurwaiga ase ewodi ariana gutuka bunge ya Bonchari meje county ya Kisii ereterana enkuru kwa Dipon asanya Murikito Dipon asanya mbiyamona ase ngencho watorosira roboti rasenchira yobo ikiran togo skabose togo ika ase county ya Kisii togo chaka kurwase Kisii Cathedral abwa somo sasiro T. Lawrence Nyanga oyobo igo ole chaplain ase University ya Kisii esokre na gosaba eserikali gosekoboria eserikali ya Kenya insibura ibwa Dr. William Samoei Ruto kokorera abakenya magenderero na gotia ko baunereria bona barirete chira chinga kichiria church campaign Boigo Father Nyanga ni ganyara kuba gakomochia emirobiri abirige kwene kiwa samatu kwa bwangwe gane muna sogo cherro kwa basae na gusira ase chinchira chubo tutukanu asaboiga borire serikali yomuraiwensi ya Kenya muskule Ruto kwene kiabuna nkuba ine kerire aba Kenya bonsi oborendi Father Nyanga ni goboiga kwandro kuboro kwa marembe okokugendrete kwene kibose kwene kiwa ase county ya Narok kubwatikana no mubasoka no mubebwe paro enegetiwe egoita etugo asensemeyo gento kireto kungusano gotindi egatia bamenyi bechinsemecho na boigo abanyanyimba satebire chinga kechiga ne abana inchi banyarako babago chamo kwene kya omorembe ase chinsemo chance Lawrence Nyanga kolengia mangana naro abantu balire mono none kilisi kolera amangana yuro yogocherero kwa abana babere bakubwatwa bayirwa babisibiri andonsi babwatiri gose mamo chande barikeire ule no kubwatu bagachirwe bale bahita bagasubura kini apande kuri umudiye 12 bana kukase bale iboneka to kurigerera abantu bayito bano nabagoche kanisa bakorera mononga ikieke boneka bobote ngabana bayito igonga kemangana ko bawuchibosio kurenda ka to kurigerera nga eserikali ne bwato butuki bwegoro mono anye serikali kero imanyete ngikigenda tekerase gena boranyora sabantu muri batano oyo monaro oro mutuki manyete ngikigenda nambali ba National Intelligence Service kiagara tumatinga president yarangire tuyo teneta mangana yi ashiko mukwane kiagara nero hero kwano nga kero kene na maita mangana gendere kero kene nero kabwate support gete garko charaba tabu yega tonkeringa entonkeri kerabe none president yese tamanyiti igobono yenteka motoko bori na ntubone ekerishe kiagara abantu abagatokoire na bwa bayiga bakorera nga bacandikira mono asenge nchuko mangana bunayo ekiagara muiburi onde bwense ne toko mwana utaryoyoye nere igarumire mono ocha mangana bete bwangu iga ngachimondo chugotumwa inchera chiako ebasi ajitumye inda abantu bamakwimuka chigari chitangu chonsi pi toten yeserikali noere ekiagara ntubuna kelia ntuma onye ne pasi njaro chikaine nerere e company iyo etebiwe enyare ko compensate abantu abayo lakini onyara kutenenia abantu kabiri boka abantu basire tubo gima abantu bakwete bona yega tukuri yoko chere yani nga akogotebanga oika chinguru chitoke ase serikali yete kwamba ikekero tokoranga ebintu bine byabere yani manyari tukose namatuka abantu bagendere bari wikase babone tokogenda yona kitogotebanga togosaba eserikali nabari batenenirete no naba police pororanga ekerege ntubine kikigwe kaniriga yani kogenda gukwana n'abantu akwate ikaransa to batebi irenga chikwete basi egere batengaya
twamanyire company ye yakoreta mang'ana inkwakane bota etocha ko invest Kenya ekere bakore bikoro bune teibon ikiagara mushwa abo se chigari chiarenge na nde chinseme ichano komaete no abatali bagweta bagenda masaima igo ngabatali mbale ngona ba beta bagenda sibare guchi ugotenga bantu wasiririe ni bogete Mwancho murigeria obuno bosemi kurwa se Father Lawrence Nyanga hasaruro kubori guchase serikali eneke emeroberio ere emia yokuba eneke abasaye oborendi nabo igande mono omorembase chinsemo echonsi no tokwira umutimoko asenseme gentangani kyonga chinse biro botko boga gwemerongevere asomotinyo gomotangani korende tokore na sensemo yakabero Mwancho murigeria unatwa chigete kokotebya ntochikosanga negatia borokia nabo igabatende kurwa se skuru area ya Keroka technical hase studio tubwate abageni banya ariko babagwikirana Evans Omeru Oyoromo officer utendeta manganari akaria services ase skuru yo ya Keroka technical na baigo Kefa Mogaka oyore omo registrar ase skuru yo ya Keroka technical tochiko sanga amange kubwatakana nechi skuru chigache TVET in modeling CBET tokurena ase ensemo ya kabira ase kagetari getambe jana ko batogo sanga amange igo toskare Mwancho morira ngoira natore ase kagetari getambe toko basamanga toska kwa koigure mi studio twaretera bageni ere tochipachi go twerera igoro yo morobero yega o CBET na ande batainga CBET ningegea ngoira natore ase getari getambe Nilan Hub niye moya chiduka echichikone bintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures asiligo lidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chithrow pillows echujire chichingenjo au nabwego nechikala au mbabwate recliner sofa sets echora onchura nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabwego nechechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke aso kubeke TV yao buya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables igatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole pole asuwanchiru wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyore imbeyo mucyo musongo asebara yasunika migori otara ikasenya gitaye ya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enote saronebere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enote saronebere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busyo ne aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana ayanyorera obumanye nanene wichikose cyamaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi igaya ntubwate chikosi bnabono elia ya building and civil engineering kubundisa tureboigo ekosi ya electrical and electronics engineering ase ekosi ya agriculture and environment studies ase ekosi ya applied science department ntubwate science laboratory technician level 5 na level 6 ase ekosi ya computing and informatics department ntubwate ekosi ya ICT technician level 5 na level 6 Igitumela asensemo ya community and online working imiyeskuru yigaya keti nigotobwate a modern library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumeka ale nayo kubundisa tole ekosi ya version design asetobwate chimashini chekerero inkoigeli abale boigo business studies
Service na Entrepreneurship. Ase chinsamo cha cosmetology nigo tokwigeria beauty therapy Murang'a. Ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono hair dressing, pedicure, manicure, egati ubumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya mechanical and automotive engineering. Ajirira moretu mwanu ainyorere ubumanyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Njenkefa Nyakinyanya Mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute. Keroka ntubwate course kya kisasa ichichiragere umwana anyole gase sobwango usaso kwerikana na se gase natali kwa service ase school fees ndasa kotanga kwanza ile bosa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egende ketanga ni mwana wika Keroka tokumo konya osose program ya kusibisonye tanya ku apply kubatakana no kwandika mwanafunzi osiko mwana ne background yaye igaso ogwanja ko ino abayibuli kumuranje tiganto tiga bana baberenga tigatoba to kase school ete Keroka muleta so bwango ndo batana na accommodation inji bwango so that nyole mabagaya abana bagenda gusoma eli baje utokonya matukane mutu asamange na bogwaka esimgwitrase chinamba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirena kwenyorera obumanye rero wibekeri bagari rya asense yiga yo kwerwanirira. Karibu sana nendo mwancho murigeria sensemiga ya kabire ye kionga chinse biriri tukeriga ya Jumatatu kuna twako tebya kiratware kwenda umutumo kombo kigase studio ntubwate abageni babira barachi kotokonya kwenekia ngoikirani turi ayiga asenjirenge yo gosanga kubwatikana no murobiri yiga wechi skuru chechi TVET anemono kirogo kwandra amangana asibet bachi gotomanya ayiga nararia kuru ase skuru yo ya Keroka Keroka Technical Training Institute as studio Dorenere Evans Omeru oyore oteneta amangana career services naboigo Kefa Mugaka oyo otenete amangana registrar as skuru yogonye kore omorkiwa okorete ekirasi 12 no rigete konyora amaigerio as skuru yiga igo ikaranso ikebono nabo kutomari boriago ebe no moibori na nabo gusanga na intwe kumanya mange asenkwana itubut kubare ko tutarachaka tiganda bari baga paranyarko bago gukwania na gukumanya amange hari ntaranyarko bagingo kwana igoro yabo hedine tunarko batugo chaka tuchakire naye Evans nabo kumukwani mwanchu murigeria omumanye mirimo yabo ase skuru yiga tutarasa asenkwana itayare. Asanto muralia se kombe koirari bageri gokwani abarigeri bonse bagetembe TV ndo basisimore ingaki oire buyaminto inchengoro ku Evans Omeru igonde omorokia ase college ya Keroka Technical Training Institute igonde nerete ensemo yokuru obusemi uchesa wanafunzi igoro course kikugira ase market nande ingibabwene tabakore ekere bakore school bose batarakore school bose bamuire na mbaga nitkonyora amasomo activate nande wetania yu ninde ensemo yo wantukana na school igito chi around choboroso na koeresa wanafunzi abara bakebaito bagukina nangaki erubiya banyore enchira yo korengererina nkibarakore in their lives yani twaba advice twabasemi na bakana gukina umwana nya gukina kama etena era ini enero ndete kugwati before atarakore school so karibu na ndiko restaurant mange. Thank you so much. Kefa naye naboko reri bako kwana wanje demono ama gamba babuli abonsi abaturigere tisu marobono mbako ni ngabaire byega demono enda soko twaje bageri setiyo ite Getembe TV njasa mareta ngokuna Kefa Nyakinyanya Mugaka igondo morokia se school ya Keroka Technical Training Institute oigo ndo registrar ase school ya Keroka Technical Training Institute anene mono kero mwanafunzi ninje ndetamaga naya yoko make sure nga wanafunzi bachi ase school ya Keroka Technical Training Institute na oigo
all records si mwanafunzi yo nabo so rona ndo nacho kora nje ne church na magana ndende na turabe rengo to kwenda kutegera na kuligera. Karibuni sana. Iko no mwancho murire kere kwa bamanyira bageni baitu imiye studio tokogenda limolioka gochiase omorobere twabangete eri batwererenga sipeti ningekega andake sipeti na bera abekere rated ose kegochira ange au asobwange mono na CBC bono nkwanza na Evans andake competency based education training yega morobere kyo yoiga nane andake no rated na CBC. Thank you. This one kwa mboli leli ya sana na nini maite abayiburi na abaruki wanda wense simole na kuyiburi mora maswali nayo. Amangana a CPET. CPET ile competence based education and training. Yani amasomo alengete mono asoko ena na skills. Tigas cha magoko na weta tigas cha magoko na bona ndito ko ena na skills ocho kutumia for management purposes. Bueno, ase Keroka Technical Training Institute ntobwate chikos chilengete mono ase korwa amasomo yo kwa na skills chama hoko na ndugu etani una ndotwara na chikos chinde chikolenga sama na management nkosi kiechi aso bwangu mono tikangomba irese bwangu chikosi china kichire na nde nsemo kichiko bwata mono ekosi ntanga ni utokonyoroka agriculture and environmental studies ekosi yobolemi ekosi yobolemi wa Keroka Technical Training Institute na ne wat nsemo chinyengi meae nsemo ya micro business horticulture etc. Ekosi ya kabere yekoro applied science department or applied science courses. Applied science courses ne kosi yere ne sana wat nsemo chogo somi igoro ya science laboratories nsemo ya analytical chemistry na maganande ago deal with sciences. Inere semo ya kabere yechikosi chiko toka ase Keroka Technical Training Institute. Ekosi ya gatato igere course piwaliere ya mauko ekoro kuna building and construction igere department ebwate chikosi nyinge sana imeyaye chikosi echi nyinge wetani mono there is plumbing, there is carpentry ndobwade course ekoro kuna joinery, land survey nechinde chinyinge sauri yechinga kindaga ni kumwenge mono nalinda chikole chonse because ile chikosi nyinge lakini chirengete market na chirengete nangi mwanafunzi yakaneti era kolere school. Ekosi ende kubwati yekoro kuna business and entrepreneurship. Ekosi ekokwanera igoro yo obonjororia. One ekosi mono tali obonjororia search nekoro kwelieterio but mono focused on management. Ngaki ebintu biko gayanwa byabe kwamo nande bya orokerwa senjirerengia mono in terms of kebiashara. Ekosi ende kubwati yekoro kuna electrical and electronics engineering. Ene kosi ere igoro yechinsemo chokorosia ebintu bieto bya electronics ande wetani yabo yaligeria magana ya stima kobeke stima na kokora magana a transformer electronics. Ekosi ende kobwati yekoro kuna hospitality and tourism. Hospitality and tourism ene kosi ere nene sana ebwati ya magana ya food and catering amagana ya housekeeping amagana ya accommodation etc. Ekosi ende ya sabe kubwati igotokonyoroka mechanical and automotive engineering amangana yo ubundi wekabe mechanic yegodi ne amangana ye engine and yadi na amangana ye gari. Ekosi ende kubwati kuna computing and informatics. Computing and informatics is one of the latest courses to what as industry in the labor market. Ekosi ye ekoligeri mono igoro ye IT, information technology. Imeaenda watu chikosi nyingi sana, ichenta yari kwa lese saulie chingaki. Ekosi ende kubwati, igekoro kuna social liberal studies. Liberal studies, ne ekosi will deal with amangana yoko wogo semi, woko menya. Ese society yeto, osase nka yeto. One ekosi ye mono, na wako nyora na inya kitari, na wako nyora bantombaro roba kurogo semi. Waena na obosemi abaruire na kubateina kibabonete komenya etc. So chikosi echina na history. These courses they are found in Keroka. Actually the last course yenye konyona na machiko ebe kuna fashion and design and cosmetology. Ene course ye what tamangana yo ye chianga
namagana y'ekituuki namagana unayu bono chikosi ekyonsi pina tochiwatekera okagari igotorigireti the labor market nande twamana okugani kwa labor market ngorokioko nokubani kwa mwanafunzi ngorokioko so karibu sana ekyo chikosi tubwate na ndicho focus on CPET Tikato cha sore kefa, and if you add something go add neki mwalimu Evans ya kuandreka as a head of career services methods kimobegete wose bitango kikiro moro kiwachireka fresh from school from high school wetera service ya career choices como konya ego pick the courses buno yate vile chikosi chelu una keroka TTI chiko focus on the labor market. Diamono. Kwanza nchakira soko mendake na tevira. Kosi ya use program ya CPET, ne programu da soko tevanga ekwari ya aba kiwa aba vajikoba benye njomono anene mona sige asense meyo okora ya hands-on kulega usiye maboko chiri cha maboko mono kugwa buna banye chire konye mate program to watenga buna ere more of knowledge nga ningyora nyare kunyo lakini mona asukirete ningyora nyare okora mono muzo ko manya program ye nero ro ku primary section astuko nga CPC ntumono twachira head bona to nga CPET that's curriculum based education and training bono etuku mwanafunzi okurukeroka ningabwenta kumanya gukora muno none kuba kunyora muno bono tugenda ku kimuntu bono abanafunzi aba kana bachira se school ya Karoka Technical Training Institute ekara achira alia gutoko nakuso basegetega ningago yara job sinjiro oro angisa toga office ya Omeru office of career services ntuwata office ya help to the customer care wale kama wanafunzi akira ningago ntuwata aina wanafunzi bagocha mbali bagocha tayari bata maitiga ndo wachokora bone bata getoko sembia ngibara akora kusengo skibakora tayari nibo to kumwase program to mwera service ya mwalimu higa mwore kerega usa kwenda kire course umwera ngora ngia akora ngira ne kuzishi kumokoya sama tukana mtu kwa hiyo bana bagocha tayari bo bwanto kochora ngo skibosha akora bona wetani abo abanafunzi agera wachiraria ngo to kubakonya ba to se program ya COOPS ose onyo apra de kurusko tomo sona se program no help na magana wasipia sho kwa mwanafunzi huyo konyora okonyi woto kwa scholarship help loans wono ige como bana rais mono ane to como charge free of charge ikara achiraria era gutwara chira siriyo to muja se COOPS to se program mego ase simia imi mwanafunzi so se program mego no ngaya konyora okonyi ureza kale kwa school chini chonse kicho kukundi na geto mwekere koma ono kama wanafunzi ajira aliboigo tubate aina yonse ya wanafunzi bali bonse pi abetre kugenda university na wabo chapado bali bonse bwate grade kinde none kiri kiri bago teba kuri kiri kira sekebe usengiri kebe ka sekeroka ntubate grade kiri kebe ulio nyorte i na wate kosi yako ulio wate d minus na wate kosi yako na wono seko teba chikosi chonse buno mwalimu ateba iga omwana tuchwate kwangu umwanafunzi wate E oyo ndo wate D minus wanafunzi ya once bi ina bya unero ore ko mwana mfo ngagocha akore course ya mfo tuko ga atsan oyo wate D plain a D plus agocha cha grade certificate course oyo wate C minus C plain na gochigoro ngagocha cha grade program ngwa diploma course bono donyo yo ko te class ito katika nje wewe na bagocha anyore course yayo short courses weta ni abuna kwana ndo watu wa short courses course tijiko era matuka make na ndo watu driving ndo watu computer packages hivi ndo ne dio ndo watu wa school ito na ndo weta ni abuna wachi machine nyingi chinene echi ya kisasa actually this program yetu ya Karoka Technical Training Institute monno ichirekete ikigenda tesco ase market mwanafunzi wekera kwa school ito Karoka ekera kusoka iskari yago chi bono none program ya CPET abantu bali bari the industry bali bona bachiko bali kaba wanafunzi bana oba akiri ba designed ngangi bata gite from the industry na kibona ba ile college mune cha TVET bono ba beire no manyingangi geta kire bona nyina tutumye omanyi uko kusomia bana aba so ndiko basoka iskari umwana ni kama tena negali umwana akosoka kabisa mara moja ni engineer kabisa bune gali kuruma ngo ko kumpora iga baya kabisa ya onye ne mechane deons toda usene nyombe kwa to mwana kumse nyomba zalia paka igo pako ikune ka burungi nyombo kwa kifungo
oye nestima nyumba ngima ako ikwata kabisa nyumba yao tikana kubutora chase Evans a quick one what informed umurubiri ko kora transition kurwa se the convention methods to amaite na atengwa mentioning masomo ali arenge yokwana na more of knowledge but now CBET ya chire kwene kinga munapewa wanafunzi keriba ranyare ko kora tari keriba manyete how in the transition what informed that transition bueno in the process to boate ta ko te rongi challenge kwa nyoro mwanafunzi akoro nini akwate satu etirengia bono lakini bona kera gocha iskaiga tote for example ngane kosi yao kora aksoma ta burunge usine engineering lakini kwa nyanga tabu atikinde p ara nyare ko kora lakini muri ngani ku what can be able to recall na waba na makonyo besa ngena aksoma lakini asiri sakana ya hata masomo asiri kana hata masomo besa bona morbilo no asese kai tumoso koteka Kenya ko na to gendarte that's one to have more skills o manyogo nene bo ukora wetani bo kuinya unaona kwa watu ali keroka for example tote usene ne computer ko somera e computer ni go imanya yonse no nyoko igora ngaki ko baiga muchando kibwate kugenda unaona nyina mangana ya fashion and design for example ni bo mwanafunzi yako jari kabisa akoso akoros burunga ko agotena burunge nyene program moto de ko akoros burunge paka kwa wanda burunge so e program ichonse pia unaona turigera Eskura ito tuwate abantu bobwate umanyugo abantu bachire ngo bachire ka maji mumbu asi program tuwate na program kinga sana pora so kwa na mango mara it's good ya partners aba partner into na wana tuwate aba Canada aba jira se school ito tukoro kana sie kan ba partner ba to de machine jingi ya jack sasa bone ngato kwa bono tuwate program ngo training tuachire tukara ahead umwanafunzi akosoma mumitinyero to osoka isiko oenda industry okora masoesi for 3 months andoirana anto masomi andoirana ka kemja keria ya wanto ka school ya wono ko nyora bwata kosoka kai ka revia kabisa manya tengia chuko thank you anda ke mwancho muriria na arari okwibura umete buna murubiri ondo bwensi bwechisemi totebe nonye no 844 no bwate mechando gite bari gwetera noyo gase bisi anda ka ba mani bechisemi beso kiba kwanire mechanere ba gwetera muno kubura kwebirasi na anda ke nibitabyo gasomera oyo igo CBET oro no bwate mechanende yonse na anda ke Evans kotote nene gabo na oyo CBET na kio affect chi institution una chi college alafu muna Nature University asante siri swali ya murari yo CBET no what challenges challenges tina ne to face in TVET institution ne alina we organize machines because twanyore na CBET yegere hands-on yani umwanafunzi atakere abundisu na ngakia gutumia magoka aye ngakia kolega practically good so most of our colleges to gwatega igaseito nyinge cyabo konyora na nchilage machines lakini kiroka technical ntonegesio esa uruna mo registrar kwanire mtu anyora some funding tukanyora some good partners related machines one into actually and toka netina wanafunzi wasoe bako legas those machines so that is one of the challenges to what in Kenya igoro ko implement the CBET program the challenge ndio wate ya kabele school fees actually chinka chitu chinyinge uchire chintaka ntogu atibesa una baiboli tokonyara ko kuirira abana school lakini rende serikali ya wile fair because oligerie serikali fees go charge is TVET institutions and compare the fees go charge in high schools in fact TVET institutions yenga unambosere because our school fees for the whole year pay than 67,000 na the school fees yeye enyinge yae help ngo soereme yakonya ande yakana ebe somo bili yako chikosoko biko ko mubuko igerenge sana so that is another challenge ya lengo cha kusungwa implementation ya CBET programs lakini rende serikali nengia sababu ya rent system yo going about that challenge na kukora thank you tigato che asore kefa aso o koligo gukora ko bechin satora kwandra about institution wono ya Kiroka Technical Training Institute in terms of ratio of teacher to student asenge nchomo ibu nataka komanya morki weka go chagari na kiako nyorobo korali kurwa semole buna the management kwa mention ya bali mbare so competent are they enough na the infrastructure yes kuru ya KTTI
ngakire gwa accommodate abor kwa baga in terms of the capacity yo yabara bukonyora libagari okwega ndremero biri yabo ya masomo iko in practical asokorara maybe nase okwane kichigo sori chabo yabono maralia ase school ya Keroka Technical Institute bona ngato kwa neto wata bantu abangi almost 200 200 ndo bana sakuta 200 ebirase to wate bisaine chi workshop where equipped workshops chibwata chi machine chingi kingma in fact omwalimu ndaka kwa tanga neo kiro mwanafunzi na wako na korrenki mwanafunzi yao pala na wako mo guide well kumora kinga kete geria ko by the time mwana ko class ime ta ko mo kabusa weta ne abu ngenjo mwana ko ba akwali ne ko ase gite gara chire ninga ko ba guide well na ndio na to ko chari ko to nyara program to bana program to ko ko na wanafunzi hapa to ba guide sana counseling ega to mtu wa to nimekutana na wanafunzi hapa to ba training kio chi ko para uchi mtu ndo kwa program chiko ba guide kana bale drasi ime at some point ndo waje lessons there are some subjects which to ba somye na kibaho chiko bana mu chiku chimuntu ke wachi ko nyara chikasi ke wachi ko chikasi ya Oigo, na bata bibo kwa nyibole goro mono. Buna wachira ali muibuli, buna kwa to mwanafunzi yule. Nigo to kumeka sije program. Mara moja atawaswe klasi ime karosora se program yo mo yo mitako na iga. Asto mwere se program ya concepts. To mwere se program ya help. Bona erega sia no koso. Ige tukeni ya kamera ngwana. Bona ya to so kwa na chi machine, na kwa na chi machine. Chi department chons pi ejere were equipped. Igo umwanafunzi ugojaga ari Keroka nigamba nyora kinga kichisa ine chinyororo mono kubwa bali barari asti school chiri se wachi machine Kerokenda ari bali barari asti school chikwata wanafunzi abange nonya butanya ko sanga chi machine chiro roboniga so umwanafunzi uja Keroka ndazo tanga big plus nigara arabe we party ene sana ane nigara ruoro kayoke tumono kubwa una arafa ba school chichinga alafu nane tubate program ende buna bono no na wanafunzi wali balenga no kwa university wanafunzi ambao na watika Keroka buna bono tubate program ya online jobs mama the president na arrange chiko ile program au we call them online jobs wono wanafunzi wa Keroka dia ni hawa wase program ye kwa jitume program ni watoka kwa some basic skills ya computer wase computer ya ko an ni akwenda kwa class online ogenda kwa nyara chibesa ijamo konya no enero na kwa nyara upkeep karare asa masomo haya iko bono do what opportunities do what other programs like now couple of blocks ne program ni nayo ingune production unit aba nafuzo ida kwa involved ekarawe kwende byo new at least now something small iko ngata is every reason as to why wanafunzi wangu wa Keroka Technical Institute anyora masomo aroro anda wanu wewe ndanga na ngotero niko tu kwa the facilities sisa ine eto what management ye what ne board but the enough support so there is never reason as to why we should have students thank you tigato cha sore vansia soko korra bono this is the time bono meta bar kwa machibo ne krasi kumina kabera machibo abo mbwango gasogete some of them bagenda te ko nyago pima kwa kesabu what courses ba koira umwe na genda te go pima umor ko ko bwata kana na machibo ari anyorete na ki akoene ki obokori bwa yasa ko gendre masomo aiga una ke Keroka TTI ngakimwiro berete nando bosembi bwaino go chiase abor kwa bagana abaibori convince them ngikiragere ba join school yiga yin. Asante moralia series wali ligi sana Keroka ligeria matemo asobete oligeria statistics chae na boko nyorana abana abange baito obanyorete C+ and below abana bakesa na banyorete that grade ko bayire state university so abana abange banyorete grade currency C+ and below intage to ko tebio muibori tage to tebia ye mwanafunzi ukoleta matemo please inchukeroka twakoeresire igoro cost bwate na ni cost chito chire at different levels na bogo answer ko artisan oche certificate oche diploma bono igonta do ko mubeka no muya sana igonta do ko eresa na aigane restore wansire okomnyoka e marathon ekero wansire marathon omuntu do ko eresi ye tuli wansa na kirundo igo wansa ko reserve energy yao mbale ba wansa ne kirundo bamnyokera kwe mosibere ba sarenda lakini mbale bali ba wansa ngora kwa kumino muntu yo mkia bangete lakini finally wakoreresi so you are that athlete okoreresi umaite na kiako benda ngora pako koreresi in fact amasomo ito tokurwa
abantu mbole obanyansire na banyansite kurunse kiwango gyense banyakorere mura paka banyakorere Kenya nto bate examples yo antaba yasa bakorera amasomo enjire uneyo ibintu byandi byakabere ndetse ko encourage keroka nto bate aradania masomo nto bwata magana sports in fact twanyorera abantu bawaka umupira barabaya twanyorera abamyuki barabaya so when you come to keroka tari masomo ko kwa masomo na ndito kwa libaga byo develop talent yubwata so karibu sana njoto join na ntokobeke buya unabwene tokomenya asante. Thank you so much. Abuna bari mukuru wase school ya Keroka Institute Training and Technical Institute meti mbayari bagenda KMA mo nabo mogokwana because you are here courtesy of the management and ake mo bari recognized because I believe mo chief principal na mo etero mo ra sense mega ko semia bor kwa baiga banyara ko baba go join your school tuchake na chief registrar and of course na regaiga otebiringa kwa maiga agotebanga sorry tukatusha gotebanga hello getembe pass my regards gochia se comrade Kefa tulikuwa na yeye pale Bugema University agotebanga congratulations good work Mr. Registrar na bugu appreciate the legs naba ne management ye school ino Demono baraje demono asaba tubira makwani na boigo bali bategerte Nire bageri gasoko ba manyama ke igotunga Keroka Technical Training Institute Migere alesu mujo Keroka ekirumita ye moneros wase town ya Keroka egaruti uja separe a Simba sibuti chumia liga on your right na boko record jerumwe ye egwata chikom building chingi ye chikoro chingi chikoro kana kwa Why go mire sibogira soko batebinga on behalf of the principal Keroka Technical Training Institute why go okoroku Bensta Ogobe na hapa deputy bae Madam Joyce Omweli who go or in charge of administration na Mr. Umbom Kennedy or in charge of academics Dean of Students Mr. Meshak Nyanamba na bali mwonse watoka kwa Training Institute once na wanafunzi aso kwa mtu habari gari moja aso mjito kwa Training Institute mwenjoi elitulionse pe serikali ya Tete Iroro na kwa mwanase hapa kusiwe to once babita kumuranje Motiga abana baito babenyomba komuranje mu bareta assist ku yede Keroka Technical Training Institute ili baje wekonya sama tukani mutu kadonyore workforce kadonyore kiare kira kole kitakwanye mu kusia sama tukani mutu. Thank you so much Kefa Mogaka Chief Registrar na boigo Evan Someru egatia batendri kurwase school yo mwanyo robo semia bible na boigo aborko tobote asante sana aso create time for us. Thank you. Anda kenenchementere ayo mwiburi hara osino mwana uri okorete amatemo ayikirasi ikumna kabere omwaka oyeta anda konya machiwa agachete na ande kware ngata konyo tako gogeti buna gwatagete gwikirania twikirane tibo yokore ndo ndi yokoranga Keroka Technical ya na ririchiu osteri wakekeba iona dansire gwake komakwema Keroka na igo ansiraga buto kwa moyo ande tayo Keroka mwendega ali mweri kechikosi anda kebuna Evans akwandikire wetani 10 na ndene buna nachigwa ni chikosi ngia igobono to kwa moyo ikakeroka origi Evans na Kevin abako gokonya. Thank you so much mwancho morira natoikira omwerio we kionga chinsa ibere asiri tukeriga twanyara ko batogo sanga mange ndoche cyaragire chinsa isato tumera nandige koraga chinsa inye ase kionga chinsa nya senchira yobo ikirano kwa nyamba ya bonsi bari banyara ko babako endekya omurubiri wengo ikirora senchire rengia togote bambya mano cheni gonkoro kwa Clinton ndigi gendra gutwara borigire bya bwemerubiri gendra ya Getembe TV nenche gonkoro kwa Catherine Nyaboga magaich kamera twarengenere Lucas na omwedito ito Erika Boga na boigo yorkone kichibicha na Mario Gingo wikira chira senchira yobo ikirano Kevin Ongeri twakuganire oborigire boro bya nandake obotuko bya bari morarare mapema korende moraranga obotuko bwa rero ntojo koretera oroboti goro yogotiani wako morai bwense ya America omorai Donald Trump orachiko ba mu president wa 47 bwense ya America. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busyo ne aye omwiburi kwabire gukuri